phaimani khoroktham, khorokthamni bising masa khe belai kheno serious. Bini bumung wngkha Sopon Ghosh, bo khe auto driver ta, ha? Hwnkhe Motilal tei kisa kom, hwnkhe tei masa hwnkhe Sunil Chandra Debrai hwnwi. Bo khe unknown siko, bini lapata saimaya kho. Emne o khorokthamni bising Sopon Ghosh je driver no belai kheno serious condition, omoni bising khoroknwi Motilal Das bai Sopon no chini oro je dressing nangmani, je chini oro available tongmani, hwnkhe top side o rwui, subui akui, wngkha o rihorjakha. Ei chini GB Trauma Center o chwng refer rwkha. Khathaio aro thangwi teisa X-ray rok khai akui borok teisa chikitsa kaham khe manwi. Tabuk khe Bisramganj hospital o khoroksa tongo. Khoroknwi khe refer khaikha. Khoroksa tongo, khoroknwi refer. Tamoni bo tei khoroksani aswk bising liya, just minor wngkha bini. But bini address saimaya kho. O je nwng tak je driver samani, abo khai bahai rok mane bini deha rok boptwi wngkha? Bini talka thangkha, mokol kwnwi sakano thangkha, bukung thangkha, bukungni bekereng rok bai khana, hwnkhe bua bisingni sakani kasukha bai thangkha kwnwi no. Abo mane mwkhang no bisi injured wngkha, yak yakung kisa kuk bai kha. Tei khoroksani khe? Tei khoroksani hwnkha khe bokhorok thangkha, yang side ni bokhorok thangkha, hwnkhe khwkchwi tolani dige thangkha, aswk no bini khe. Hwnkhe bwswk boyas rok bongni khna? O driver je serious hwnkhe bo khe 45 years. Bung tamo? Sopon Ghosh, hwnkhe tei masa hwnkhe Motilal Das, bo khe 70. 70. Tei masa o jeni lapata siya rok khe bo khe 80 bosor. Sunil Chandra Debrai. Bo khe tabukno siya kho bini jaga rok, omo bagwi oro no tonwi tong kho chwng dressing rok khaiwi. Police no khobor rwi rwkha, borok nai bini address rwphainai ta. O patient rok tubunai khe sabo tubphai, bongni personal gari bai na fire service? Ini fire service twi phai, borok khoroksa tamno fire service twi phaikha chini Bisramganj fire service. Ni bong para rok thai rok sai jama? Bongni para tamo wngkha tongmani. Sopon Ghosh hwnkhe ya, Agartala, Longkamura. Sopon Ghosh ni hwnkha hwnkhe Agartala, Longkamura, hwnkhe Motilal ni hwnkhe Bisramganj o no. Bo tei masani khe to siliya. Okay, kisa sinimung sinimung. Ani bung Doctor Riya Debbarma, ang Bisramganj ni medical officer. Thank you.